Selles videos me räägime lähemalt kursuse läbiviimisest ja täpsemalt püüame veidi analüüsida järgmiseid punkte. Kuidas on tagatud kursuse läbiviimine lähtuvalt erinevatest rollidest? Kas kursuse läbiviimisel jälgitakse ka ajakava ja kas see ajakava on hõlpsasti leitav? Kas toetatakse õppija aktiivset osalemist ning kas antakse ka jooksvat tagasisidet? Mis moodi? Kas õppijaid teavitatakse õppitulemustest, muuhulgas siis hinded ja punktid? Ja kas kursuse käigus tehakse märkmeid ning küsitakse tagasisidet, et enda kursust parandada? See viimane punkt käsitleb siis rohkem teemat kursusele hinnangu andmine. Ja jällegi me vaatame olemasolevate kursuste baasil, mis moodi neis on need punktid organiseeritud, täidetud. Ja see esimene punkt, mis käsitleb kursuse läbiviimise erinevaid rolle, selle all me peaksime siis kontrollima, et kas näiteks juhul, kui seda kursust viibki läbi üks õppejõud, kas tema vastab ka nendele küsimustele, kui õppijal peaks tekkima probleeme õpikeskkonnas toimetamisega. Juhul, kui see nii ei ole, siis peaks olema selgelt see info ka ära toodud. Näiteks ma võiks vaadata siin kontaktinfot ja selle järgi otsustades ma võiks eeldada, et kõikide küsimustega, mis seda kursust puudutab, ma võiksin pöörduda kursuse autori poole. Täpselt sama on ka tegelikult teiste kursuste juures, sest ka siin ei ole toodud infot selle kohta, et teatud küsimuste juures ma peaksin pöörduma mõne teise inimese poole. Nii et ma pean tagama selle, et kursusel osalejal ei tekiks segadust. Ei kaotaks nii-öelda pead, et ühel hetkel, kui ta ei saa hakkama kursusel toimetamisega, küsib ta kursuse läbiviijad, mis on ju kõige ilmne, ja tema suunab õppijat edasi. Et võiks olla antud siis juba need otse lingid, kelle käest küsida teatud küsimusi. Nüüd teine punkt, mida me selles videos käsitleme, on kursuse ajakava. Nii nagu me põgusalt oleme neid erinevad kursuseid siin ka ei vaadanud, siis esmapilgul tundub, et need kursused järgivad ajakava nädalast nädalasse teemasse. Esimese kursuse juures on siin ka alapunkt ajakava, kui selle peal klikkida, siis me näeme eelneval semestril läbi viidud kursuse ajakava, millal toimuvad kontaktpäevad näiteks, et saaks sellega arvestada. Ja ka teemad on jagatud siis erinevatesse nädalatesse, toodud siis kuupäevade vahemikud. Kui ma vaatan nüüd Moodle'i kursust, ehituse organiseerimine, ka siin on kursuse ajakava ja erinevatele siis õppevormidele. Jällegi on siin teema ja see teema on seotud kindla nädalaga. Ja siin on toodud siis ka erinevad tegevused, mis moodi toimub hindamine ja mis on see õppevorm, kas toimuvad kontakttunnid või mitte. Mina oma kursusel otseselt ajakava ei kasuta. Ja ma olen selle liigendanud selliselt, et iga järgneva teema alustamine eeldab eelneva täitmist. Ja see info on loomulikult öeldud ka õpijuhises. Teisisõnu, ma võimaldan õppuritel liikuda sellel kursusel omas tempos ja otseselt ei keela seda, et mingit teemat võib läbida näiteks ühe nädala asemel kaks nädalat. Ja siiski oluline on see, et kõik teemad peavad olema läbitud enne eksamisessiooni. Ehk siis üks kuupäev on siiski antud, mis ajaks peavad olema tehtud kõik kodutööd näiteks. E-õppekeskkondades on selleks erinevad töövahendid, mis seda võimaldab väga lihtsalt paika panna, seadistada. Mis puudutab nüüd õppijate omavahelist suhtlust, siis ka see on oluline. Ja me peaksime võimaldama vähemalt selle, et osalejad saaksid kursuse kohta tekkivaid mõtteid omavahel jagada ja ka küsimusi esitada. Et kui e-õppekeskkondadest rääkida, siis ilmselgelt nendeks on kõige lihtsamad erinevad foorumipõhised töövahendid. Kui me aga ehitame üles enda kursuse näiteks veebilehe põhisena, siis me võime luua kas või erinevad kogukonnad või siis näiteks korraldada Skype'is grupivestlused. Kursuse edukaks läbimiseks on oluline ka õppijale anda tagasisidet. Ja see tagasiside peab olema ühelt poolt konkreetne, kuid teiselt poolt ka teda suunav. Jällegi selle jaoks on erinevad töövahendid erinevates keskkondades olemas ja need protseduurid või need ootused peaksid olema siis jällegi õppijuhises kirjeldatud. Näiteks, kuidas toimub kodutööde esitamine ja kuidas nende kodutööde kohta saab tagasisidet, kas tagasisidet saab samast e-õppekeskkonnast või hoopis antakse tagasisidet e-kirja teel. Ja kindlasti me peaksime siin ka tähelepanu pöörama sellele, et see protsess jälgiks jällegi ühtset struktuuri. Et kui tudengil on ootus näiteks saada tagasisidet e-kirja teel, et siis ta saab kõikide kodutööde kohta nii. Kui aga see tagasiside antakse e-õppekeskkonnas, siis toimub see kogu kursuse vältel nii. Tagasiside andmisel ka me peaksime siis
lisama, et mis moodi võiks seda esitust näiteks parandada. Moodli keskkonnas me saame siis tagasiside anda omaette kirjana, nii et see kirja kuulub kursuse kodutöö esituse juurde. Ja koos sellega me peaksime ka selgitama, et mis moodi toimub kursusel hindamine, kus kohas neid hindeid näeb või vahetulemusi. Moodli keskkonnas on seda lihtne teha, kes on korra mõnel kursusel osalenud, teab, et hinnete lehelt saab selle info kätte. Hinnete lehe juures siis on oluline, et siin oleksid komponendid jällegi järjestatud, soovitavalt siis teemade järjekorras ja alati näeb ka koondsummat, kuhu hetkel on jõutud, nii et näeb jooksvalt siis edenemist. Kui nüüd kursus on edukalt loodud ja ka korra seda läbi viidud, siis kindlasti on alati võimalik seda kursust ka paremaks muuta. Meil võib endal olla alati ideid, mida teisiti teha, kuid alati on abiks ka see, kui me küsime tagasisidet kursusel osalenutelt. Ja see tagasiside võib olla siis teostatud mõnes veebikeskkonnas või e-õppekeskkonnas ja selle tagasiside küsimused me saame ise luua nii põhjalikult kui vaja. Et siin võibolla võiks tähelepanu pöörata ka asjaolule, kui me räägime näiteks õppeinfosüsteemis olevast tagasisidest, siis üldjuhul seal olevad küsimused ei anna meile infot e-õppe keskkonna kohta, et mis moodi see õppimine tundus seal, oli see lihtne, keeruline, mis oli keeruline, mida võiks teisiti teha. Et selles mõttes on see info väga oluline ja vägagi kursuse läbiviija poolt kõrgelt hinnatud, kui keegi annab tema kursusele tagasisidet, mida teistmoodi teha. Ka nende videote alguses me ju alustasime sellest, et me läksime kursusele, kus me varasemalt pole olnud ja saime selle esmamulje, harjusime selle kursuse olemusega. Täpselt samamoodi toimub iga uue õppijaga, kes kursusele tuleb. Sestap võib tagasisidet küsida ka erinevatel ajahetkedel, et saada seda esmamuljet ja seejärel, kui tudeng on juba harjunud selles keskkonnas toimetamisega, siis küsida juba põhjalikumalt tagasisidet. Nii et veel kord, selles videos me mõtisklesime selle üle, mis moodi kursusel toimub õppimine ajakava mõistes ja mis moodi me suuname osalejaid õppimisele, mis moodi me anname tagasisidet, mis moodi me võimaldame neil omavahel suhelda. Me võime lasta osalejatel ka hinnata omavahel enda kodutöid näiteks. Et ei ole nii, et ainult õppejõud hindab osalejate kodutöid, vaid et nad ka omavahel analüüsiksid. Ja lisaks siis ka puudutasime tagasiside punkti, sest see on ikkagi lõppkokkuvõttes väga oluline, et enda kursust ka edaspidi arendada ja ikka paremuse poole.